kwa kutenda. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Kwa maana mimi sistahili mbele zako. Nimekutenda dhambi tangu ujana wangu na mpaka leo. Ndio maana leo nimetambua kwamba mimi ni mkosaji. Sistahili mbele zako. Ninakuomba Mfalme, unisamehe makosa yangu yote. Kwa maana ulisema yeye azungamaye dhambi zake zote na kuziacha atapata neema. Bwana Yesu, leo naomba niwe, naomba unisamehe, naomba nifute kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Najifunga kwa damu yako kuanzia leo. Wewe Bwana mwokozi wa maisha yangu. Amen. Naomba tutoe sadaka zetu na kama nilivyokuelekeza. Yesu wangu anapendeza, kwenye biashara anapendeza, kanisani wako anapendeza, kwenye ndoa yangu anapendeza, watoto wangu anapendeza, huyo Yesu anapendeza, kwenye maombi anapendeza, wewe anapendeza, kwenye familia anapendeza, kwenye masomo anapendeza, kwenye kazi anapendeza, huyo Yesu anapendeza. Yesu makofi na vigelegele. Anapendeza, Yesu wangu anapendeza, ninapomtazama anapendeza, ninapomsema anapendeza, Yesu wangu anapendeza, ole anapendeza, nivamie anapendeza, anapendeza, kwa watoto wako anapendeza. Makofi vigelegele. Anapendeza, anapendeza, sema anapendeza, anapendeza.